Ina liti lokko benena. Okko si benena lahai, ettana millau, ettana maruru-ruru, mappakario-rio ni anak. Metu lo, gere, mita galak, tero bawa tulu, bawa piso. Makkeda lapong bene, ha, setangnge. Mala topa batu, narimpa. Ih. Ya, ini Siti Hajar ini. Narimpa. Apakah setan langsung pulang? Tidak. Menuju lagi ke anaknya. Lao yokko Ismail, kede metu gere ko ambo'mu karo piso kaga. Ah, sitattui. Madimpa topa. Ah, jadi hikmah pertama, iya tu ko deceng mi pagau, maccenne setangnge pangeritu lalu te bola. Iya, lao jolo. To, makanja ni ana makkaroba tapi gau sala-sala nasaba magai nacacca Puang Allah Taala de natarimai wassele anu de'e napuhalalakeng Puang Allah Taala. Tingerangi? Ya, innallaha thayyibun la yuqbalu illa thayyiba. Itu Puang Allah Taala makanja, iya tomi natarima makanja. Iya kong lawakkarengngi baranna tekko Mekka tomatoa-tomatoae, de napaja matterima kasih bakaena wala anaki na lino lettu ahera. Ero pattulungnge gangkanna cia paja matterima kasih. Sekarang, iya ko tulle mommi ngerrangi pabberena Puangnge, insya Allah tidak akan susah melakukan perintah Allah. Salawat beserta salam lori lima lebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, nailolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta seri mondinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Hadirin wal hadirat sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Tentu de namabela pole pahatta maneng makkada, aga inikmati makukkuewe, itu tiada lain adalah nikmat Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi pappenyameng maraja narekko engkai ro siddi tau yarengngi acenningeng hadiri ri bolana Puang Allah Ta'ala. Itu rahmat hidayah yang luar biasa. Maega mopa siji selletta nengkalinga masigi'e mangaji. Bahkan wedding jaji mabbali bola masigi'e. Madising, mawatang, magala, luar biasa pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Tapi apa yang terjadi? Samanna de nite babanna masigi'e. Jadi, yakko engkaki yereng acenningeng, seddi dalle itu maraja, yakko engka tokki nari Puang Allah Ta'ala acenningeng mello masigi'e, acenningeng mello mengkalinga dakwah, ya, acenningeng mello hadiriki majelis-majelis ilmu seperti ini. Engka to tau lemmi iyaro napoji nalaui. Ada saja mungkin hal yang tidak bermanfaat sama sekali untuknya. Makanya kembali lagi saya sampaikan, makkada sukkuruki tu maraja, narekko narengngi Puang Allah Ta'ala hidayah, petunjuk, nayulle pahang iyaro pappenyamenna Puangnge gangkanna ipakkegunai ri agamana Puang Allah Ta'ala. Nah, sininna tomatoa malebbi engka hadiri. Iyaro engkae narengngi Puang Allah Ta'ala berupa waramparang pappenyameng itu adalah ujian. Melo miti Puang Allah Ta'ala makkeda iya takkue kira-kira kuwarengngi pappedalle aga nagorengngi. Iya. Nasaba engka to atanna Puang Allah Ta'ala, samanna de nita iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala. Nasemmi awatangenna nasogi, nasemmi amaccangenna nasogi. Sehingga kalau disampaikan makkeda, "Wih, luar biasa ese'na gabata." Mega taduppa gaba tu nasau. Demi to kan dicau ka ko paggalung okko. Riolo pa na riolo. Nah, ini kan lupai pabberena Puang Allah Ta'ala. To madising itu tiada lain adalah pemberian Allah. Nah, jadi tabe, iya tu engkai narengngi Puang Allah Ta'ala itu adalah ujian, amanah. Waramparang engkai narekki, adisingeng engkai narekki, watakkaleta engkai narengngi Puang Allah Ta'ala, itu semua ujian. Ya, amanah. Aga nagorengngi atakku ye? Yako werengngi sogira, werengngi dalle masagena, aga nagorengngi? Nah, makanya dalam Al-Quran itu selalu kita disampaikan oleh Allah, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin." Ya, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi." Detu napaja ko lo woji anu nasibawai mappakabitau-bitau. Itu, mappatassela-seleng, miri angingnge to maseleng, makkanre api to maseleng. Itu semua ujian. Ya. Wal ju'i, aliwasengeng. Ko idi kampotta, alhamdulillah. Esso-esso mo lalo palura gabah. Ya, tania sidi punna gabah. Tu syukur ko engka wedding yelli. Itu. Wa naqsim minal amwal, akurangeng waramparang. Itu juga ujian. De itu namakkeda, sogi tauwe ya ujian, mapeddi ujian to. Jangan justru dibalik, kalau yoko sogi tauwe ro le puji ro ko Puang Allah Ta'ala, yoko to mapeddi nacaccaki Puang Allah Ta'ala. Gangkanna engka menerima makkeda, ai, massempajang mato, mapeddi mato, ai, pajai banni. Engka toni lakkainna makkeda memeng ngaji. Massempajang matoki, mapeddi matoki. Engka kaddi wassempajang madising mukka e. Engka ro tedi nassempajang sugi mui pajai banni massempajang nasa iyana to. Paja topa. Ina kanyana ko tolo maringkalinga dakwah. Itu. Jadi masawala dalle itu adalah ujian. Pabberena Puang Allah Ta'ala. Mapeddi makkotoro jatto. Meka mita atakku iya warengngi dalle aga nagorengngi. Itu ujian. Upappeddi-peddi meka mitai. De toga nasalaika. Jadi ko mapeddi ni dui e, mapeddi toni teppa e, labekki. Itu namarommo nala tauwe solo. Itu mapeddi toni teppa e. Mapeddi toni dui e. Iya, marommoki nakenna pengaruh. Makanya makkeda Nabitta, "Kadal faqru ayyakuna kufra." Itu mapeddi-peddi sebenarnya macawe akaperekangnge. Ya. Saya teringat beberapa tahun yang lalu, saya diundang ceramah ke Takalala. Pas mau keluar kota Soppeng, engka jamaah melo tulung, "Ustaz, melo ka maccio lo pengajian." Bisa. Ibu ini, berapa orang anggota jamaah ini cerita. Makkeda ko kampong to sase sigaru-garu ni tauwe. Tapi ko yaseng, makkeda engka to nasania selleng, engka to selleng. Kede kenapa bisa? Kede dulu itu ada kelompok masuk di kampung kita. Nasappa metto iyaro selleng mapeddi e. Nappa naria bantuan dengan catatan harus tinggalkan Islam. Labo, Pak. Banyak yang dimurtadkan di situ. Itu. Ipattongettoi ko makkeda seumpamanya, tabbulung kami pereat bantuan, engka mati selleng siko ka dalena dega jampangiki. Engka ye, lebih ya curi. Kan begitu, Bapak Ibu. Nah, iyanatu yampengngi tabe, iyatu yampengngi yakko malleppe ramalangngi tauwe, iyaro masawalae dalle'na isuroi passui sekke'na. Aga bettuanna ero, sarekkoammengngi silele dalle'e. Maka biasa narampe gurutta makkeda, iyatu sebenarnya sekke'na tassiddi kampong, iyako massu manengngi sekke'na to sogie ko tu kampongnge, na de'to napassui sekke'na, degaga to manre mapeddi-peddi. Purana tu Puang Allah Ta'ala tu dalle'na tassiddi kampong. Engkami maladde marekke, maccipi, bettuanna magingkeng iya, makeddi. Iyako massu manengngi sekke'na paggalungnge, sekke'na pabbalu ulawengnge, insya Allah degaga tau mapeddi-peddi, Pak. Batena agamata-mata disarekkoammengngi, mario ri wettu allepperenna to sogie, nasaba nanikmatiwi dagingnge dan sebagainya, engka toi kasi'na to peddi nanikmati toi nasaba magai, tarima moi sekke pittara, tarimani sekke pole ko to sogie. Mereka juga bisa gembira, ya, menikmati Idul Fitri. Makkotoro ko Idul Adha. Kan marioki ko Idul Adha ga, marioki nasaba engka daging. Makanya, isuroi makkaroba ero to engka masawala dalle'na. Pura iyaro aja ne di messangi, bage-bagei. Engka tu maderri makkaroba, alena memang tu ro gagaina si. Maka naik ya beria, idi maggere. Aja mana passui korobana pole alamana bawang ni. Iyaro yasengnge karoba perintahna Puang Allah Ta'ala, maka aturannya juga dengan agama. Nah, jadi tabe kita masuk inti daripada ini. Ko irita ro pappedalle'na Puang Allah Ta'ala tabe. Aja na iyaro bawa dui e tu ita yaseng pappedalle. Mawatang tu. Iya ko tulle tangngai aleta, tania je patu pabberena Puang. Tu minri babbolae patoliu siruntu'na uluang keluangnge tu matinro lui, tania je patu nyameng itu. Siruntu'na keluangnge sibawa ulu mengerru'na lui pammase luppu itu. Engka tau cia matinro matanna. Okkoni yase'na spring bed e. Mallanti-lanti, matinro matanna. Engka lalo kasi pole bolae. De'pa natattimpa siangnge engkani lo bolae, makkatenni botolo, engka waena botolo aqua loppo. Kayana engka to ya menre bolae makkatenni aqua, misi tule jappi. Itu wisseng makkeda kaje. Tena tu kasanro. Tapi ko makkate tulunga, ka magaki nasa milo tulunga sa jappi-jappi ka jolo, Ustaz, ka magaki nasa lebbi nindi 30 dewa tinro. Coba dibayangkan sekali. Lebbi ni 30 dena tinro, witete mata semubba wita labu. Turukku mayase boleh kasi pura sika liwu tuda jokka-jokka massikkiri ka maga ka. Dena memang tinro matakku. Kada kawaya, de to apa tu ya wissa makkeda ai gorengngi. De nakaruntu ro pajjappina keda ai goreng na matinro matae. Iyami biasa nakkutana tauwe aga ibaca na to mutu mattahajju. Aga ibaca na to mutu massempajang subuh. Iya ko ibaca na to matinro dissengngi. Akkeda idi mani bawa jappi ammo bawa agi-agi, Pak. Kawa. Iya na maka watang agi-agi. Tapi millo tulung kasi taroni, insyaallah. Nah, ya. Purani walhasil jappi lisuni, lettu makkukkue dike informasi. Dessa makkeda, de to garna matinro terru. Wallahu alam. Iya, metta tonde ko siruntu iro tauwe makkeda aga jadi tu kareba. Nah, tapi setelah kita belajar dan belajar, baja sangedie, narekko engka makuttu-kuttu matanna matinro, assaleng dena matinro nasaba bukan hal yang lain, pakangka to tau de matinro matanna nasaba narekeng manengngi waramparanna bali bolana. Alasa iya tu, de nu degaga pajjappinna itu. Siriati senna itu. Manengke di mereke manengngi waranna tauwe natania kupunna. Telluni totona, telluni. Dua ninreng, ciddi cicilang. Ya, iya, iya, lase ulu. Nah, makanya tabe sini, tapi iya ko tania to makkuaro, na de na memang matinro matae, insyaallah. Bacakan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappai seppungeng okko pale limae sebelah kanan. Iya, jadi seppungeng nappa diusapkan pada mata. Ko purani tasseppung ko matatta, liwuni, aja na taccurita. Ka maderri mega curita na teko liwu sibalakkenna. Nappa manengngi melo ilapor, laporan pagi sampai malam. Manteri toni to matinro yaccuritang. Itu aja maunya itu kalau sudah usap ini petunjuknya, tolliwu na to massikkiri, aga sikkirina, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yalai pengantar tidur, insyaallah. Makanya lisu ka pema, makkeda siddi tu pammase maraja, Pak. Tu siruntuk na ulu sibangkolang itu matinro na, luar biasa. Iya, makkotoro anrewe. Agi-agi yang disicucuk maneng, ha? Iya. Kau tahu-tahu ke, dui sapa kaya iya. Engki pale nasendu, mabbutu-butu lu ko anre. Iya pale sejambang-jambang, aga na tu pale. Tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala, weh, luar biasa. Manre dengan nikmat. Iya. Cuma jarang orang menilai bahwa itu adalah nikmat. Kan begitu? Iya minasa pabbere, iya ko tau lino maringi. Iya ko pabberena Puangnge de naitai, iyana mawatangngi. Iya ko malisingngi de nissengngi makkeda pabberena Puangnge. Itu, iya ko malasai, melo impaja majjuta, yang penting madising moi. Tapi yang menjadi persoalan te mangkewe, iya ko madisingngi digagami makkamaja. Mudah-mudahan tapa bicaraku, ha? Iya mega makkukue, iya ko malasai we, namuji siaga waja to dottoro, yang penting kasi majappa-jappa ka. Melo maja sekian. Itu. Engka si kampokku, Pak, tabe. Dia itu pengobatannya harus di Singapura. Jadi makkeda anakna, "Lawantara'mi bang ammakku ya Ustaz menre Singapura, letterru bawangi sonti ciceng, waja 60 juta." Dan itu setiap bulan. Coba. Lettu bawangi sonti ciceng, waja 60 juta. Madeni. Makkedaro anakna, "Tena toji pakkamajana, pacauka iyaro antarakenna Singapura. Tana Indonesia." Jadi ko madisingi pada ye, Pak, oh, luar biasa tu yulle jokka lo masigi e, yulle mo pasilengang ero makanja apa kita takkeda, oh, makkunrai orani bencungi. Luar biasa itu. Itu makanja parengkalingai issa pasilengang, oh, ni jangkeri. Oh, ni attui. Itu luar biasa. Itu. Jadi itu semua adalah pemberian Allah. Bisa dibuktikan. Ko meki buktikan makkeda pabberena Puang Allah Ta'ala, engka tau 60 taung umuru'na yarengngi ri Puangnge, 50 mi taung isuro makkita, 10 taunna ipabuta ri Puang Allah Ta'ala. Aga bettuanna ero? Tania anummu. Anukku itu mapakkitae. Mellang-mellang mate itu makkita. Engka tau yareng umuru 70 taunna, 60 taunna isuro jokka-jokka, 10 taunna ipakepo ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba bayangkan, Pak. Jadi, ko to madisi pada-pada, aringerraki, pabbere maneng itu. Inilah sehingga Allah mengatakan, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole manengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta Sanusi Baco, bennengnge engka masina, melo ipake rekengngi bilangngi pappedalle'na Puangnge, masolangngi masinae, depa nacappu pappedalle'na Puang Allah Ta'ala taddekeng. Begitu banyaknya nikmat Allah. Nah, sekarang aga tosi pale sukkuru'ta ri Puang Allah Ta'ala? Ah, iya nih. Iya matu iya ku lakkaroba, iya ku witai, alhamdulillah, nulle balalani pabbola degaga motoro'na. Tapi iya ko loki masigi ganna motoro, bai megi to makkaroba matu ku kampungnge. Itu. Neko melo pikkiriki obiang ati, ibandingkan to sukkuru ko to madisi tu, dapisi ulakkaroba. Oi, sukkuru kappu kasi'na. Ulle mangka iye. Nasuroki Puangnge makkaroba. He, aga pi? Sekarang di Massepe, saya selaku termasuk ketua daripada panitia kurban. Ya, sudah berapa tahun, Pak? Uka ko yolo bola. Alhamdulillah, pasipulung kasi male sara. Apa itu pakkampungnge engka topa maderri jarungengngi. Ko degaga langi marommo kasi degaga mi male sara. Saya alhamdulillah sudah berapa tahun itu. Saya gerakkan jamaah itu. Tak 2 juta seddi tau. Seddi tau ro, 2 juta. Jadi ko pitu sibawa, 14 juta. Weddinni makkaroba. 2 juta. Maderri lettong yobbi lo bole maccule siri-siri bawa goyang-goyang 2 juta. Tabe minta maaf ini. De napikkiriki, natelepon bawa, engka ko tu tanggal sekian, aga tu kademe kaji mane pokokna maccera anak. Siaga nandi, 2 juta kada. Ah, oke. Wih, tappa oke. Lo bassiri naddi 2 juta. Iye makkaroba iye. Ini perintah Allah. Maka Nabi kini melo pada-pada Ibrahim alaihissalam. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qal. Begitu anaknya sudah menginjakkan usia sudah bisa berusaha, makkeda Nabi Ibrahim qala, "Ya bunayya, hei anakku, inni ara fil manam." Lawitako na okko laleng tinro. He. "Anni azbahuka fanzur maza tara." Lawita ko na ugere. Fanzur maza tara. Maga tu nak tangngamu. Nah. Jadi, siddi hikmah wedding yalo ko ayaewe, makkeda iya ko engka melo yanungngi parentangngi wijae, yellau mate jolo tangngana. Contoh, engka lettuki anakta, di, yellau mate jolo tangngana. Maga tu nak, iko iya upujini, pammasigi. Tapi maga tu nak, iya ko micawa-cawa de nette, jajini tu. Ko engka anana itanai, kenengka je nae tupu-tupu madeceng, boleh maga tu nak, ke risaliwengngi. Iya ko de namette namicawa-cawa mo. Bakka mo de nacawa sade, mo de namette, mo de nacawa, ko de to nette, engka tu harapang pajokkai. Itu. De naweddingngi tu mega makkasolang makkui pa. De naiyello tangngana wijai. Makanya itu Sidrap lebbi 900 na tau masserang 2022. Yasengngi masessa mabbandingeng meni tu Sidrap sibawa Soppeng. Melo tassisebbu tau masserang sitaung. Silakan cek datanya. Paling parah Wajo. Melo 2000 berkas antri di pengadilan mau cerai. Iya. Dengan berbagai macam sebab, termasuk nangnge denre iyaro. Irita mau makkeda, "Wah, mega duina iye. Mega hettona." Oh, meh. Ini poda-podangnge naik kasi. Itu. Dia beri pesawat-pesawat. Kalaupun seumpamanya itu naikkan, ko yarengngi pemahaman, ini tu penting yasengngi pemahaman agama. Ko iya na upoji ni ro. Iyaro warang-parangnge munri pi na iyaro terutama agamae. Kan begitu. Iya ko petunjukna agamata, fasfar bizati, dipilihlah karena agamanya. Allah tidak mengatakan pilihlah karena hartanya. Nabi tidak pernah juga mengatakan seperti itu. Pakamakke Nabitta, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum," itu Puang Allah Ta'ala tania modele'na tainita. Iya, wa amwalikum, tena to waramparanna, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, nike Puang Allah Ta'ala atinna mi tau natangnga sibawa pangkaukenna. Tania waramparanna tau, tapi makkukkuewe taggili keadaan, samanna waramparangnge meni menjadi ukuran makkukkuewe. Mari kita mengubah keadaan ini. Nah, sekarang kembali kepada persoalan. Jadi, terkait nangeru makkeda, "Wita ko na lattinro, ugereki." Nah, terus, "Fanzur maza tara." Aga tu nak tangngata. Aga naseng lapong anana, nasaba makanja pahanganna ananae, mareppe ri Puang Allah Ta'ala, apa jawabannya? "Ya abatif'al ma tu'mar." He ambo, tapagaui aga naparenta Puang Allah Ta'ala, satajiduni insyaallah minas sabirin. Mamase Puang Allah Ta'ala magi-magi mancaji kita sabar. Pada akhirnya Ibrahim ini siap melakukan. Nah, wattunna namelo nangero, malani tulu, malani piso, maka datanglah iblis laknatullah. Tabe. Iyana iblis laknatullah, laui jolo okko ambo'na. Keda Ibrahim, ettana muillau, muanrudu-rudu iyatu anak, magi nangka meloko gerei. Makkeda Ibrahim, "Ah, setan ini laknatullah." Malai batu dia lontar, lempar. Setan tidak hanya sampai di situ. Lettei lokko benena. Nah, jadi makkutu lingkaran setan. Cau yokko nangi lakena, lettei lokko benena. Okko si benena lahe, ettana millau, ettana maruru-ruru, mappakario-rio ni anak, metu lo, gere, mita galak, tero bawa tulu, bawa piso. Makkeda lepu bene, ha, setangnge. Mala topa batu narimpa. Ih. Ya, ini Siti Hajar ini. Narimpa. Apakah setan langsung pulang? Tidak. Menuju lagi ke anaknya. Lao yokko Ismail, kede metu gere ko ambo'mu kero piso kaga. Ah, sitattui. Madempa topa. Nah, jadi hikmah pertama, iya tu ko deceng mi pagau, maccenne setangnge pangeritu lalu te bolae. Lao jolo ko lakkainna. Aja makkaroba, ikut sappa dalle e. Ih. Jadi pole ni weanna. Maka de, pakanjaki paringerrammu mana, makanja tu nyanyi wamu tuda-tuda bola, iya massappa. Nah, sena kami ku makkaroba. Tei. Iya ko semamanya ambo mi makkaroba, engkai setangnge ko benena, ai menga-menga ko ambo'na. Siapa napa aja makkaroba? Eh? Aja nu makkaroba, mega mi yelli, diga lamari, diga aga. Aja mani tu. Aderri de najaji. Melo si ambo'e, melo indo'e, polekko si ana'e monro setangnge, he. Pura katu tajanci HP. Eh? Mana kami ki makkaroba? Pura kata janci HP. Aja naja takkaroba. Engka ro kuliah ku mewaja, engka ro sikola ku mewaja. Ini semua ujian. Bahkan kita sudah sering mendapati, Pak. Pernah satu kejadian itu di kampung, engka tau mendaftar lebih awal makkaroba. Sekalinna meloni makkaroba tau, malleppa tau, lo nabatalkangi. Apa alasannya? Meja ibangun bolae. Kena sa boleh gerimi patterru bangunanna. La ilaha illallah. Niga marekko dalle mabbangun bola Puang Allah Ta'ala. Justru dengan niat yang baik, Allah tambah. Tidak boleh tidak. Jadi, pakanjaki paringaratta ko yasengnge akkaroba sini tomatoa bikin kajere. De tu tu namarigaga balu-balu angka ikong kamu maka-maka. Makkeda lakkainna tu miji makkaroba manai, emmaknai. Pura siddi je juta kade, taroni, baluni ciccikku. Pagenna 2 juta. Iya, ko masih Puang Allah Ta'ala, engka matutu passellena. Wih, kanjani engkalingku makkuiro. Iya mana ko makkeda, minga-minga ko. Makkaroba tu ko tolliolo tu. Mainga ni lakkainna naseng mainga-mainga ko. Alena meri na mainga. Coba. Dan ini mungkin Anda pernah lihat, ataukah Anda sendiri pernah mengalami, kada wei makkoto gaje, turingkai ro pengaruh sitake, majibi makkaroba, aga ji iro manu-manu aja banna ji makkaroba. Padahal, iya ko lisuki nawa-nawaiwi tassitaungnge, ko narengngi Puang Allah Ta'ala disi-disingeng sampai tahun berikut, tidak bisa dinilai dengan uang. Iya nennangnge wasengnge. Iya ko madisingi diga makkamaja. Iya ko malasa memmaja majjuta na madising, sekenna madisingi diga makkamaja, upatteppiki gare. Ke kalebbirengngi waja madisingi na to madising. Na iya malasai waja na to madising. Ke lebbireng mita waja. Lebbi madisingi waja apa madising memang ni. Daripada malasai waja to memang madising belum tentu. Tipa, loki ke rumah sakit jokka-jokka. Oh, kasi. Iya ko iri tete pa, nakenna stroke kasi. Oi. Iya. Engkani siu limanna, okko anakna. Magi tasina suturi mangaru sasmi massu. Rumah sakit, Pak. Engka to siminggu ni de namainga. Engka toro itimpu pananre kasi, engka to impus. Engka to pura runtu makkeda, "Iya, Ustaz, de nulle jadi gaga pada-padanna lasakku." Ka mage naseng itu te manre pabbura sumpanna ipolangi. Kai, idi agatta naseng oriku. Iku yaseng. Iya ku meka manre pabbura cua, Nak. Engka na cucu pole monri. Aka magi na tepalolori, magi na lo sumpang. Makkeda dottoro e, iya ko tanre pabbura e musti ori panola. Iya ko sumpangi nola, ancuru ate. Coba, Pak. Yang bersangkutan cerita sama saya. Tola tanru tidur. Tomatoa kede ya lasaku panulle nasaba lala pada itu te manre pabbura sumpani ya oriku, Pak. Jadi si itu jama-jamang ero na nasi ya memang manre pabbura itu cuasi. Tabe. Eganna rupanna lasa. Iko to madisi, Pak, makkuewe. Nah, lisuki matu rekeng-rekeng annia'ni. Itu. Tabe, lengngi tu mannia, lengngi mattinja. Iya ko mannia-nia muki makkeda ko masawala mi dalle ku Puang, insya Allah meka makkaroba. Mannia asenna, tapapole alhamdulillah, de tapapole na marigaga. Tapi ko engka maka, ingerangi. Itu si ko mattinjaki, musti papolei. Ipaupa, makkeda, "Iya ko madising muka po wattinjakeng mika makkaroba." Berarti mattinjak senna. Itu? Tingerangi. Musti papole ri jama-jamang. Nah, iya pa iya tinja'e wajib ipagau selama makanja i nia'e, makanja toi gau'e. Sicucupi. Ya? Kan itu tinja'e dua rupa, engka tinja wajib ipapole, engka to tinja wajib dene ipapole. Iyapa nawajib ipapole tinja'e narekko sicoco'pi nia'e sibawa gau'e. Eto? Ha. Tapi iyako mo cocok nia'e salai gau'e, wajib ditinggalkan. Atau sebaliknya. Nah, contoh. Iyako salama mukka pole Mekkah, nah, itu kan makanja gau'na to? Pole Mekkah. Meloka menre maggere kuro coppo'na bulu'e. Nah, makanja gau'na pole Mekkah, tapi nia'e salah. Ini wajib ditinggalkan. Bettuanna, makkedaka wajib, sisala tu ko makkedaka harus ditinggalkan dengan bahasa wajib ditinggalkan. Apa bedanya? Kalau saya mengatakan harus ditinggalkan, tidak ada masalah. Tasalaiwi tidak ada masalah apa-apanya. Tapi kalau saya mengatakan wajib ditinggalkan, betul, iya ko tasalaiwi iyaro gau'e, makkeappalangi nasaba menghindari dosa. Makkeappalangi ko tasalaiwi. Makanya saya bilang wajib ditinggalkan. Nah, engka to tau makanja nia'na, tapi gau'na salah. Yako tembus mui matu nomorokku iye, empat angka. Meka makkaroba. Aja na muakkaroba. Iye. To, makanja nia'na makkaroba, tapi gau'i sala-salang, nasaba magai, nacacca Puang Allah Ta'ala, de natarimai wassele anu de'e napuhalalakeng Puang Allah Ta'ala. Tingerangi? Iya. Innallaha thayyibun la yuqbalu illa thayyiba. Itu Puang Allah Ta'ala makanja, iya tomi natarima makanja. Iya, ko engka tau massumbang ko masigitta 10 juta, 20 juta, tapi hasil dari yang haram, walaupun panitia tidak tahu, tetap Allah tidak menerimanya. Tabe, justru ketika panitia tahu dan menerima, maka panitia ikut berdosa. Aja na jolo tagora. Matu pai tappangi wasiba anggotata. Saya lanjut dulu ini. Dan ingat Bapak Ibu yang hadir. Kapan masjid itu banyak hasil dari yang tidak halal, maka itu merusak jiwanya masjid, rohnya masjid rusak. Marummu tau sileppu-leppu na masigi, sigappu-gappu. Magai kurangi barakka'na. Makanya tabe maraja, pekkoni Ustaz yakko engka maring akkoro de naisseng. Jadi isseng itu. Tu. Kan makkeda mopi, de naisseng. Ih, apa libakku tenang. Kak de naissengi. Mungkin sudah bisa dipahami bahasa saya. De naisseng. Ibu dami makkeda, de naisseng. Nah, kalau di luar daripada itu, de nakenna kini sebab de naisseng. Tapi aja kama tajjami de naissengi. Keda aja bani tammissengi. Engka ga pole yaseng. Aja ni tammisseng kaga. Tammisseng tu. Makanya aja tu hera makkukkuewe ku mega masigi cedde-cedde sigappu panitiae laleng. Makkeda gurutta, iya nengka masigi makanja liwe bellona, na degaga pabbere jama'na, dua kemungkinan. Wedding jaji mega dui harang ipake mabbangung, wedding to jaji makuttu metto itu sideppena masigi. Jadi, kega kenna ki koro, tapi saya terus terang ya. Saya kan dari dulu sudah lama di masjid ini ya. Maksudnya berapa tahun yang lalu. Ko iritani mangke, luar biasa. Terus terang. Iya. Malah biasa upauti aku maccarama, kakkare ko engka masigi, ciajaji selle panitiana. Iya, tadampai kapai. Ni ku masigi bangun na makanja moni na panitiae, yakin nggak natudu Puang Allah Ta'ala. Macenning nyawana tauwe. Asal makanja meni ana tauwe murusu agamana Puang, na Puangnge tuluko, tudanno, majami to makkeda, tudanno, iya pa murusuko. Saya tidak mengatakan bahwa saya ini punya niat baik, tapi alhamdulillah, saya lagi merintis pondok pesantren. Makkeda tu, "Weh, cepatnya mau nanya ke Puang Allah Ta'ala tulukki." Pakedo atinna tauwe, pole kega, pole kega. "Oh, Ustaz, ada saya transfer sekian." Alhamdulillah. Itu nasaba agamana Puang Allah Ta'ala, apalagi ko rupani te tuli melo doang toni. Makkutana ko te kedaga je baca batu sas nama romo te massumbang. Laku podangi Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Eh, Puang, pajajiangnga bolata." Selesai. To? Na bolana Puang Allah Ta'ala ipa, iya ku Puangnge melo. Alena ka pakedoi tauwe. Moto keddi na pakedo to Puang ko meloi. Itu penting ini. Nah, kembali kepada persoalan hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Jadi, ini hikmah, setan itu tidak akan berhenti menggoda manusia. Tidak akan berhenti. Jadi, ko meloki mannawa-nawa makkeda, "We, itu sukkuru roh ede, itu makkaroba." Nah, jadi, iya kongka tau pura mannia, pura mattinja, ko mattinja na sicoco moi tinjata makkeda, iya ko ulalongeng moi matu kasi ko duppa gabaku, siko wattinjaka meka makkaroba. Wajib tapapole. Bahkan sampai meninggal sekalipun orang ini harus ditunaikan oleh ahli warisnya. Oke, ma? Kesuat tinjai, wajib papole. Naitu nakkeda Nabitta, aja je turi musio alemu tinja. Mo millo pasai mattinja tu. Itu, nah, dena marigaga, aja na iyaro marejjingnge taseddi ri sisita. Engka matu tu tinja lai makkeda, "Iko namasi Puang Taala salama, kalau lisu, lisu ka pau massalawa ko Nabitta ke sebbu." Tu? Iko engkani lisu, tuda-tudangenni, massalawani ko Nabitta ke sebbu. Iya riaseng papole sa malomo moi po makkero. Iya ko mattinja pakenre kaluku ki, wah, bahaya tu. Eh? Lettu yase tenre-tenre na saya ko salawat muai gini ka saping. Sekena rapi tangana sawe bembe mani Puang. Lettu yawa na salattu tora mo manu mani Puang. Iya riaseng pattinja pakenre kaluku. Tidak boleh. Jadi aja tasio le sibatinja. Ya, itu. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Iyaro nangnge makkarobae, Bapak Ibu yang hadir. Malampe muatu wettunna karobae. Patangngesso te isuro makkaroba tu wettunna mappammula mallappa te pura makkatobba. Iyanatu yampengngi, iyako alleppereng karoba, meleki malleppe, di. Iyako malleppe karoba, meleki malleppe. Magi na mele, saba melo lisu tauwe makkaroba. Isunna kattui de to manre. De napada ko alleppereng Idul Fitri. Magi ni pellamba-lamba Idul Fitri, matanre-tanre pessoe, kade engka mamu pakasi masyarakat depa napura mappasu sekke pittara. Erenni kesempatan. Itu si ko alleppereng karoba, masiga te malleppe, isunnaka de to manre. Setelah itu kembali segera untuk berkurban. Nah, jadi esso leppereng. Yang kedua, sesso purana malleppe tau yasengngi 11 Zulhijjah. Nah, 12 Zulhijjah, 13 Zulhijjah, lettu tanggal 13 Zulhijjah. Yasengnge 13 Zulhijjah, itu tanggal nasellengngi, tette'i tanggal 10 tu nalleppe karoba tauwe, tanggal 10 Zulhijjah. Nah, engka to cedde tambahan, sesso melona malleppe tau, malleppe karoba, makanja ko tu mappuasa. Yasengngi 9 Zulhijjah, yaumu Arafah. Magini yaseng yaumu Arafah? Iyaro wettue Nabi Ibrahim ekka tellumpenniwi mannippi. Nah, Mappammula malam tanggal 8 Zulhijjah. Duangngesso melona malleppe tauwe. Ipannippiwi Nabi Ibrahim alaihissalam, makanya tanggal 8 Zulhijjah itu yasengngi Yaumut Tarwiyah, esso mannawa-nawa. Nananawaiwi makkeda, "Wi, tu gaji ketulu-tulukku e, seta gaji i, Puang Allah Ta'ala ka," gitu. Sekalinna wenni pengenna, malam tanggal 9 Zulhijjah bermimpi kembali. Makanya tanggal 9 yasengngi Yaumu Arafah. Yasengngi Yaumu Arafah, esso mappannessa. Nah, itu. Malam selanjutnya, mannippisi. Napannessani pada akhirnya tanggal 10 Zulhijjah, Yaumu Kurban. Ya, maggereni tauwe. Itu. Nah, jadi saya ingatkan, ko malleppe'i tauwe baja, sangadi, mappuasaki baja, Yaumul Arafah. Disunatkan berpuasa bagi yang tidak menunaikan ibadah haji. Ya? Nah, jadi tanggal 8 Zulhijjah itu orang sudah bersiap-siap berihram. Tanggal 9 Zulhijjah pagi orang menuju Arafah. Isininna jamaah haji itu, Bu, sesso melona malleppe tau engka maneng ko Arafah, mappammula tau madang, lettu tau magala, musti yala manengngi passuo ko rumah sakit, naibawa lokko Arafah. Siapa yang tidak hadir di Arafah pada tanggal 9 Zulhijjah, hajinya dianggap tidak sah. Nasaba tamai parellunna, fardunya haji. Iyana iya turu paccenne, saya berapa hari ini keluar manasik haji, de napaja patu-patuka tau kede aja je mulo mabbalanca jolo, iya ko de pole wukkufu. Engka tau nappi ko Madinah si rusuni mabbalanca. Kecapeang. Alena si melo isarai, iyo podangngi makkedaka, ikamma me isarai, nampe tu naccakkeni, na limampenni mi enneng esso na bawang itu intinna hajie, mappammula 8 Zulhijjah sampai 13 selesai, munrinnero idi bani, pennoi nu kupurmu. Mabbalanca. Ih, nappi ko Madinah sigerusu mabbalanca. Sila linto tong barana lo Makkah. Itu, ini. Jadi, tanggal 9 Zulhijjah yaseng Yaumu Arafah. Nah, itu jadi makanja to mappuasa russue. Engka to malai mappammula tanggal 8, mappuasa memang ni. Duangngesso melona, nalati sesso melona. Ya, tapi tanggal 10 Zulhijjah malleppe tauwe, aja tappuasa. Halo? Nah, bahkan tanggal sesso purana malleppe tauwe, harangi mappuasa tauwe. Jadi malleppe tauwe nangnge, dia mappuasa di baja. Sangadi dito. 3 hari akan datang, tidak boleh. Yaseng hari tasyrik. Haram puasa. Nah, makanya yako pura massempajang tau itu, selama tellungesso purana malleppe tauwe, tuli takabbere tauwe ku masigi e. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Itu selama sampai hari tasyrik. Selama takabbere mopi tauwe, mapparengngerangi makkeda wedding mopi makkaroba. Berakhir waktu asar tanggal 13 Zulhijjah. Jadi terakhir itu pura asar sebelum mangaribi, tellungesso purana malleppe tauwe, jadi ko sinengngi nalleppe karoba tauwe, weddinni makkaroba koro, Salasa makkaroba mopi, Araba makkaroba mopi, Kammisi makkaroba mopi, selama sebelum masuk maghrib. Apa iyatu wettunna kalender sellengnge, tanggal sellengnge, okkoi mangaribi na tasselle wettue, ipun dipahami. De napa na tanggal ipake ko bola Januari, Februari, Maret, April, okkomi tette 12 nappa leppo tauwe. Tengnga benni to? Nasaba okkoi rumunru tasselle wettue. Tanggal apa, jam 12 malam tasselleni wettue. Yapo tu kalenderna sellengnge, okkoi mangaribie na tasselle wettue. Makanya, Makkeda Nabitta, "Ma min muslim," tiadalah seorang muslim, "yamutu yaumal jum'ah," meninggal pada hari Jumat, "au lailatal jum'ah," atau malamnya, "illa waqahullah fitnatal qabri." Makkeda Nabitta, tiadalah seorang muslim meninggal pada hari Jumat atau malamnya. Yasengnge wenni Jumat, mappammula Kammisi pura mangaribi. Jadi, iyako engka tau essona Kammisi pura mangaribi namate, maka dia matinya husnul khatimah. Makanja amatenna tu maketu. Tapi tabe, tau mateppe topa. Asa, aku tidak sempajang. Nah, toh. Ini perlu diluruskan ini. Sama dengan orang yang meninggal di Jumat. Namo Jumana mate, ko ka pabbitteyangngi mate, de nakennai. De naruma Jumana, ma pabbitte. Akarrakenna Jumana namajang seddi namate, ko pabbitteyangngi, de nakennai. Bukan illa waqahullah. Pada moi to mattampu ini mana namate, yasengngi mate mallureng ya. Hah? Mi manai namate kasi. Nah, itu kan mati syahid. Tapi idi tatoi jolo tampu'na. Tampu lempu muga. Jangan salah paham kali. Lah, mate kasi anu, mi mana namate lah, mate saya itu. Tunggu dulu. Kan mega toni rupana tampu makkukue. Engka tampu jekko. Engka to tampu lempu. Tapahamo ka, Bapak? Bu? Tapahamo? Depa? Depa napahami. Ya. Maddepewi. Maddepewi ni mana. Nah, jadi hasil anakna ro, hasil DP. Bettuanna nala maddioloi, ya. Akhir, jadi, iyaro perkawinanna, yangga'i makkeda tidak bagus. Apa iya tabe iyako makkukue ri terkadang ibu ita jagai lalo kasi wija-wijatta. Woi. Tassela-seleng je mite kadang oke pa. Ya. Kita tidak perlu cerita kampung-kampung. Nah, jagai lalo na to. Iko engka menri makkuliah ko Makassar, Pak, Bu, tabe. Aja makkeda sekali-kali, seringkali. Ko miki menre mita anakta makkuliah ko Juppandang, aja tatalipongi, nappa ki menre. Ya, cucu. Sidai. Iya, bede. Nah, meka tu menre, tanggal siko, makanja mana tu napitange? Iya. Apa purani wettukku makkuliah ko Makassar, Pak, mattili-tili kami itu. Iya. Engka kamara okkoro wasengngi makkeda de'ga tau, ya apa yareki, tabukka ji kamarae, wih, sipasangi laleng. Lo podangngi ro anggota koro maka, wih, maje nengka makkoro nasai, dilarang melarang. Maka mau. Dino dimakan para teku sai titi bani. Kadangi Pak Mungkin, Pak. Nah, lisu kami mempersoalan ini, makanya, iya ko engka tau mate esso Juma, yarega wenninna Juma, bebas dari fitnah kubur. De' nakennaki pakkutana. De' gaga pakkutana, moro pokokna mattajeng mani bawang ni pertama ki suruga. Nah, makanya tidak apa-apa kita minta kepada Allah mati pada hari Jumat. Engkaro sahabat e kumpa Pangkajene, wettukku melo Mekka tahun 2015. Katta we ko tollo Mekka tu engka massuroang aga daster, engka tu massuroang cilla, massuroang gincung aga. Tapi satu saja orang pesan lain daripada yang lain. Aga napodangnga, "Ustaz, ko lettu ki tana Mekka, tello doangengnga, mammagi-magi mate ka ri esso Juma." Itu dia minta. Tennapodo napamate ka Puangnge ri esso Juma. Ya, jadi de' namarigato melo tu makkeda, "Puang, tennapodo kasi mate ka esso Juma." Tapi tapakanjaki salah pau ammaki. Engka mamma ka tennapodo mate ka esso Juma, Juma itu matu iye. Apa ko makkeda muki bawa esso Juma ya, Puangnge mani Juma iya ga matu Juma penga dan sebagainya. Itu artinya apa? Ini luar biasa nilainya. Jadi lisu intinna ye upodakki makkada wettunna sellengnge okkoi mangaribie na tasselle wettue. Karena kenapa? Kalender Islam itu Hijriah mengikuti putaran bulan. Sementara kalender Masehi itu mengikuti putaran matahari. Makanya tomatoa riolo, deni tetanggala, cengami bammite ulengnge. Tomatoa riolo apa tu? Termasuk ambo saya itu cengami te, oh, lima mpono ulengnge, nak. Cengami te make, kare, oi, meni labu ulengnge. Itu. Ka ko mubba pertama itu, to, ciddi, lettu 15, maloppo, purnama. 10 na lettu 30, pina lopi na mabiccu, gangkanna teddeng. Kan gitu. Tapi makurang mammissengi. Kalau orang tua dulu itu, pallopi, itu nahafal semua. Nah, oleh karena itu, sini tomatoa malebbi kengka. Jadi, secara kesimpulan saya ingin sampaikan bahwa tengngerangi pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, namarommo ipagau perintahna Puangnge. Tapi ya, iya kutulle mummi ngerangi pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, dena marejji tapagau perintahna. Saya yakin. Magai, coba gere. Iya ko engka tau biasa gandekki, ataukah mattengngangngi nangnge cappu bensinna motoro'e, irenrenni kasi tappa engka mana tau leppa tulukki, magi Bu, Pak, cappu bensinna motoro'ku, tona paddeppeku, narengngi sellang. Itu, paka metto koro engka anureku, lolo sellang metto, sellang biccu ko motoro'na. Kamaja nengka sellang biccu naseng, iyaro ko engka tau om, nacappura kasi bensing, lo wiserengi, wiso bensing ko paletti lo karena, weh, itu malah sarana anak ini. Itu, iya ko engka tau biasa makkuaro, itu napaja ingerra to. De napaja ingerra, pada itu nilainya tidak seberapa. Tapi de napaja ingerra, gangkanna de na to paja matterima kasih, terima kasih banyak, Ndi. Lawakkarengngi baranna tekko Mekka tomatoa-tomatoae, de napaja matterima kasih bakaena, wala anaki na lino lettu ahera. Ero pattulungnge gangkanna cia paja matterima kasih. Sekarang, iya ko tulle mummi ngerrangi pabberena Puangnge, insya Allah tidak akan susah melakukan perintah Allah. Itu. Pada mo itu punggawae. Iya ko marepakki natanaki punggawata, namuji kai, loko mi jolo ndi, dina jitu makkutanaki, tajana, Pak, tajana. Kan matanaki tu. Imiro mega sala-sala makkukkuewe, mega tau matanakeng ko punggawana, na ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko punggawana mobi, namo tangga benni, ko masigi mobi, naja temmangkalingai. Nah, itu kan sekarang. Nah, ini masalah. Nah, jadi, upodakki, makkada iya ko tulle muturi mingerrangi pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, dina marejji tapagau perintahna. Ini pesannya guru saya, ya, namanya Profesor Doktor Muin Salim. Makkeda iya ko meloki marommo tapagau parentana Puangnge, nomoro siddi, yillauwi ko to millo doang, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Eh Puang, tamaseika kasi ri lalenna pakkasiwiakku. Jadi ko to millo doang, iyaro jolo yillau naseng. Monri pilengnge, iyaro jolo pammasena Puang yillau, eh Puang, tamaseika kasi ri lalenna pakkasiwiakku. Satu. Yang kedua, yako meloki magampang marommo tapagau parentana Puangnge, takkuragai laloi engka itu simata mingerrangi pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Ya, oleh karena itu, tabe aja lalo tapusipa makeddi, Pak. Diga abu-bu ada itu keddi. Apalagi ko aji makeddi. Akkati aji keddi. Makanya ko tollo Mekka podangi calon jamaah haji e, iya ko maddempekki, addempekeng manengngi ro sipa makalellingnge, ko sipa keddi, engka maneng ko tu Puang. Matempo atie, siri atie. Tabbiang manengngi ro. Itu siri ati makkasolang. Iye, peddi ati makkasolang to. Degaga, degaga decenna. Ina sipa setang maneng makewe, siri ati, dena manyameng mite te ko madecengi. Tuli masalah kalenna padanna rupa tu, itu semua perlu dibuang. Iya. Talle maneng ero. Apalagi ko mabbali bola ki tu ringkati ketika makalellengnge, Pak, talle iyaro. Iyana penting manengnge Termasuk yakko tuli tu marengkalinga mo ceramah, tu millau doang, parekkuammengngi napabeleki Puang Allah Ta'ala pole ko sipa-sipa yewe, sehingga kita ini akan lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ingat, semua terhitung, bulu-bulu daripada yang kita kurbankan itu terhitung senilai bulu-bulu hewan yang kita kurbankan, sebegitu besar pahala yang Allah berikan. Jadi, mudah-mudahan pada lisuni matu rekeng-rekengi dalle'ta, passalami menni, takkutanangi jolo siaga nakkaroba tauwe. Engka ga panitia kurban ke, Ustaz? Ada. Alhamdulillah. Jeko makkarobaki aja tappangewang. Makkeda, "Turiko manata masemmu." Makkeda lakkene, "Ase ya sappa dui." Kedi, aga napalia, aja nawanna sokko. Engka tau binena turi tama, dena marigaga. Tapi ko melo iyanu, kepala keluarga masuk boleh, istri masuk boleh. Asal engka natama ciddi, ilalenna siddi keluarga, semua tertutupi kewajibannya satu keluarga. Itu? Jadi siddi kampong, siddi bola tu engka masagena, siddi mi nakenna kewajiban. Nah, terus, wedding ga yakkaroba to matewe? Nah, ini. Nabitta taddua karobana. Dua bembe. Engka sahabat makkutana makkeda, "Ya Rasulullah, magi na dua karobata?" Makkeda, "Iye siddi ewe untuk iya sibawa keluargaku." Makkeda, "Kalau yang satu?" Makkeda Nabitta, "Yang satu ini untuk umatku seluruhnya." De'gaga napau Nabitta makkeda tuo mate, makkedami seluruhnya. Makanya anre gurutta, iyana dasar nakkatenni makkeda wedding akkaroba to matewe. Apa de'gaga napau batasa'na Nabitta. Makkedami sininna ummakku. Itu onronunna Nabitta, de' napaja nanahoi ummakna. Jadi, engka tau makkarobangngi to matena. Jadi, engka tau biasa makkeda, "De' je nawedding makkaroba to mate itu." De' memang nawedding makkaroba to mate, Pak, de' nulle makkaroba, yakkarobammi. Jadi kan ini. Nah, terusnya, ada orang engka tau makkarobangngi to matena, asenna to matewe napatama. Itu akkeda salai. Nah, nike ko iya pura waggurui, nah, iyaro makkarobai parentana ri sesena tau tuewe. Tau tuewe mi isuro makkaroba. Di? Jadi, asenna tau tuewe tama, imma gi anakna, imma gi lakkenna, purami matu igere, makkedani, uniakengngi, massidekkangngi appalakkarobaku lokko beneku almarhumah. Uniakengngi, massidekkangngi appalakkarobaku okko indokku almarhumah. Iyana riaseng yakkarobangngi to mateta. Tapi tabe, saya tidak mengatakan salah, iyako engka to patamai asenna indokna, nasaba mateni de, de wakkeda salai. Nah, makkeda makanja iyako asenna tutuewe tama daftar kurban. Alena pa matu massidekkangngi appalakkarobang. Demikian mungkin. Insyaallah saya akhiri, taddampengeng kalian ko tappa salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.